Kimsenin ümidini kırmak istemedim. Ama bilesin ki ahvalimiz çok çetin. Ve senin gözlerinde nice kahramanın cesaretini gördüm. Onur duydum. Şad oldum. Sen ne dersin? Türk yurdunun ve İslam aleminin içinde bulunduğu durum için. Büyük bir imtihandan geçeriz. Kardeş kardeşe kılıç çekmektedir. Biz birbirimize kıydıkça zalimler de hükümranlığına devam eder. Aklımızı ve gönlümüzü toprağa gömdük. Şuurumuzu kaybettik. Eğer bir diriliş başlayacaksa evvela aklımızı ve gönlümüzü yeniden kazanmalıyız. Süleyman Şah seni iyi yetiştirmiş. Seninle daha uzun muhabbetler edeceğiz. İnşallah. Şimdi senin gideceğin diğer Bizans ilinin yanı başıdır. Orası mümbittir, bakirdir. Obanı o diyara taşıma gayretinde ol. Bir an evvel oraya göz at. Tez vakitte yola koyulacağım. Haydi, uğurlar ola. Geleceğimiz de bu yüzük gibi parlak olacaktır. Oba Ertuğrul diye inler baba. Belli ki onu kurtarıcı bellemişlerdir. Gündoğdu'yla Tuğtekin'in yuları elimizdeyken Ertuğrul obada istediği gibi at oynatamaz. Az kaldı. Evlatlarımız muradına ererken Korkut da kara toprağa girecektir. Saadettin Köpek mektup gönderdi. Bana güveninin tam olduğunu, gereken her desteği vereceğini yazar. Kuracağım uç beyliğine bütün Türkmen obaları tabi olacak. Buna da ne Sultan Alaaddin ne de Ertuğrul mani olamayacak. O adam karşılıksız günahını bile vermez baba, bilirsin. Erkek olaydın neler yapabileceğimi tahmin bile edemiyorum. Saadettin Köpeğe gelince ikimiz de aynı şeyi isteriz. Ertuğrul'un leşini. Kendi çadırını kurmakla en doğru olanı yaptın abla. Gayrı otağda kalman sana yakışmazdı.